Tugitana mbere na nteto ingi na ande antu bairi baraba kuthuganirwa ni arogi ni boragi na njira ya kuithwa nturene ya Kanthiari Kirunguru wodine ya Nkomo gicigone mbunge gia Tigania West aria bangi bairi bombite kwithwa bakionokera ciarera nyuma ya kinya nyomba ciao kwithirwa ikithwa umwe wao na kwirikana kwithirwa agikumia kwithirwa oragite antu Kathumba Ntereu. Mwiri watu wa kuma kunene wondine Nkomo Tigania West urakwirikana arari muthwanirwo munene woroi yurukitwe mochare sibitare meathene na Joseph Ntomukira narikitie kurukwa ni ana bawe nja nyume kwithirwe nyumbewe mwankathira buru nontu bwakira kwirikana arari muritwa watu wa cukuru ne yoroi untu akariba kuwa bayo kirieta aliare nyume kunwa kuthika endo bao bange kuma ndo na michi kuthangalana gotiga bakuraga antu akwenda kuthira nture wetwe kunene monka wiro community irojere itagalia bagwa kabakathilionkania na antu bau nontu bakurema kithire isendine kithomo muciari akang'ang'ana akathomethia mwana ukie morogi no wake yakathukia mwana wate kinyara muciari akwenda akinya kithira ifamily nyingi isi athukanite babuthire bwega nontu bakira kwa yetagalia ari antu bakithira nontu antu 20 kathate baba oragite na antu bakomea buri baba oragite 100% bo baba oragite ende woni ngokatha murungu muno antu no baringi no baile bakwite nya bangi batigi ngoromba murungu no baba gwiro nyai muteba bakwa bebela o atu araithirwi mwingi barabarene akwina cukuru primary Kanthiari na mbere ya Thiraburu aya na marieto ya ntu 14 barararita na bongoe untubuli kithitwe icibwo Ntere Job Kithinji ishire turigande ni muntu athikie cho nari mutano etwa weko watwa na atale ari umwe wantu ara wana wete na rogete 15 na bakwa bonthe so nende bigwe that issue ndo ari de mutano ngeno ndika ido na ta na problem na ekuwa no abaro amurogere betumira antu bathuka buru makosa antu kugisharia mikononi bakaomba kuura antu babaithia na bakanyangia property that one is very wrong gitare onthe rako na manteu antu biri ko report na the right action they can take itwita ato ikia muntu kwa akorobanjuri ba muthambia na baitikia ba mutheri oroi na akarabo ya murelise ta society muntu akayakora manya buru to na nya tongeria ba makanisa ba kari na muntu bachoko ba murombera na inya kanisa kana inya murungu rimwe thakia maba kwamba kuonoka na ba karaboya indumbera thwanirwa baba ithwa bamwe bao ibari be kuonoka kinya kethira muthia ibaremererwo irwendo rwa wonokio kwi mwari wa 5 iro tirimanire na umwe kiribo mweti na twikwaria no yambira wi murogi yambira na wikwate na thiri no nturira tubagora bakiromba ibo bachumbura muno na etekiria kuonoka na ndamurombera onoka na kwi Saturday tuone kwi Sunday bare nete na retero wonge narambere nyawo na kwenda kuonoka na baitayari kunenganira rogi bobo ithwe atajo kiorogi bora bobu inge muno mbua chondo ubina tata batombeka na barita rogi bonde twaithia atwakarabo egitarira ya mwishone bare marokomeria kere Kristo abakora mukomera kere Kristo batwiro tawa barukereria na nyuma yao kuonoka iro baritire okoya ati iberetie kura Pastor Chris nontu maromba yawe yabachumbura bonene ekini murimo yo cancer nkingo na ndabuthirwa operation 3 times na ndira twiko wataro giba ibo banenkere ruchurwa uni bamburaga naruo abandogeta bararogi kenda na beya bambira ruchurwa twakuragite naruo na atorigara kethiro kurega gukua nirarire ukinya kiwango ke muntu airoga na etakiwa ini ndoragire kiwango ke muntu auraga kawini rarogete u na ibauri nyampuro chenjera agetakera muntu kinya mwekuroti manthaka cia kwitikalikia kuru ini rathukirie amwe na bomwe kuro Joseph Ntomukiro raraithirwe nyumba kwawe na kanirite mukuru we ntubu kuma ndakuranda kinyamu utonda ikwa kigwatanirwa na ntubu gwachoke ndi gatuganu kabarita kemweku minduni ende iro baba kuwa Ntomukiro atachoro ibagitate ibakara mwigone na tuwa riwa kariba bariwa kwenogwa bonene nturene bakiromba thirikari amwe na rombi unkumira na ruwa baindrene bachieta kia bakuwa
antu kwena bataketi antu no baile bathatu barigie mantu ya baba withiritwe bari ene antu bau bakuite katukwira antu bete na mbere kuromba muno na gucianda ki Murungu kenda kinya bau batigera micieti ra baucietia nabo Murungu abenamie na kenda community karabwega na yukirira kiwango kingi. Kiripotera Weru TV kuma Tiania, Mbeta wa Mukiri wa Mithika.